Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching, Iban sehari tu hari Empat, 22 hari bulan Empat, begulai enggau aku, Bumawin. Tu berita bekaul Covid-19 di Sarawak. Empat iti agi kes naban ke nyawa ketegal dirampit Covid-19 kemari ke alai kesemua kes iya nya di Sibu. Tu ngujungka pemayuh kes bebadi nyawa laban penyakit tu nambah ngagai 145 iku. Sekretariat Komiti Penyangga Penusah Menua Sarawak ba penerang berita ninting hari bekaul Covid-19 madahka kes pemati keterubah iya nya siku lelaki ari menua Tumpu ke beumur 72 taun. Kes kedua mega siku lelaki ari menua Tumpu ke beumur 73 taun lalu kes ketiga lelaki ke beumur 61 taun. Kes pemati keempat iya nya siku lelaki ke beumur 82 taun ari kluster Tanjung Genting. Berebak enggau nya kes berampit Covid-19 nambah ngagai 25,558 udah bekaul bisi 429 kes baru kemari. JPBN mega netapka tiga kluster baru kemari iya nya kluster Sungai Lemayung di Meradong, kluster Duranda Emas di Serian enggau kluster Taman Mesra Bako di Kuching ti ngujungka kluster nambah ngagai 53 iti. Kemari Pelilih Menua Song pulai ngagai zon mirah baru udah bekau bisi 53 kes baru dalam timpuh 14 hari ke udah. Tu ngujungka 22 pelilih menua ba zon mirah, 3 ba zon oren, 11 ba zon kuning sereta 4 ba zon gadung. Raban Terabai Menua ti gawa ba pengawa ngempang jalai SJR kelebih agi di Miri dipinta semampai nyaga pengerai enggau pengelikun diri empu lebuh gawa rambau atur mina betagang tu. Menteri Pengangkut ke mega Menteri ti bejalaika tangkup pengawa Komiti Penyaga Penusah Bagi Menua Miri, Datu Lee Kim Shin madahka raban Terabai Menua mega patut meresa kereban ke dikena sida ba palan gawa ngambika sida ulih bejalaika pengawa enggau lantang sereta nyamai. Ba penerang berita iya, Datu Lee madahka diri nemu pengawa ti dipejalaika raban Terabai Menua tu kelebih agi polis enggau rela ti begunaka semangat tinggi rambau gawa sepemanjai pandemik tu. Iya madahka operasi SJR ti dipejalaika endang dikena nyeliahka penyakit Covid-19 ari ti berampit ngagai endur bukai kelimpah meresa prosedur operasi standard SOP. Berebak enggau nya mensia mayuh ditesau seruran nitihka SOP kelebih agi ba sida ke deka mindah antara pelilih menua ari ti minta permit ba balai polis ke semak sida diau. Atur bedagang di Limbang ti enda terit berindik ari Bazar Ramadan ke enda nyadi diatur agi diberi ngagai sida ke muka dagang tang sida patut nitihka atur ti udah ditetap. Wali Kota Limbang District Council MDL Kaunselor Sufian Mohad, inisiatif tu dikena nyaup raban orang dagang nambahka penatai belanja sida. Kaunselor Sufian madahka sida ti deka bedagang dalam bulan Ramadan tu patut minta permit dulu ari MDL. Mereka kena datang ke Majlis Daerah Limbang sendiri untuk mendapatkan permit yang sah agar kita boleh mendapatkan info-info terkini berkaitan dengan jumlah peniaga yang ingin ikut serta untuk menjalankan aktiviti perniagaan pada bulan Ramadan ini. Naka ensana, bisi 208 iku orang dagang udah beregister bedagang ba kandang rumah sida empu. Lebuh ti berandau enggau pengarang berita di Limbang yang madahka MDL deka matau orang bedagang tu dikena nentuka sida sereta orang ti bebeli ke barang nitihka SOP. Atur Raban Berkuasa PBT di Bagi Menua Miri nginsil Bazar Ramadan ke tahun tu endang patut dikena ngelandai ke penyakit COVID-19. Kaban Parlimen Sibuti Lukanisman Awang Sauni lebuh ti berandau enggau pengarang berita RTM madahka pemutus PBT nya endang patut laban pelilih menua Miri enggau Sibuti agi ba zon merah. Lukanisman madahka laban Miri ke diatu agi ba zon merah, dia mensia mayuh dilalau semampai nitihka prosedur operasi standard SOP baka ngena pemampul idung enggau mulut, nyaga takah penyauh enggau pangan diri sereta nemu penerang ti pemadu baru bekaul SOP. Nambahka nya atur ngemendarka orang Islam terawih diterima manah tang iya minta semua orang nitihka SOP sereta nyeliahka pengerami berbuka puasa enggau cara ke besai. Dulu agi hari nya, ia diarika Pegawai Tadbir Service Centre Sibuti, Rafidah Ilyas, nyerahka bantu bungkus kurma enggau air kutak ngagai Stesen Manager RTM Miri, Lydia Paya Rinyut, ngarika pengereja pengawa RTM Miri. Tuchuk vaksin COVID-19 kebangsaan ianya pengawa dikena perintah nentuka rakyat di menua tu sama nerima vaksin. Vaksin nya diberi ngagai semua rakyat menua tempu ngau rakyat menua luar ke berumur 18 tahun ke atas enggau enda berbayar. Program imunisasi COVID-19 ianya dikena numbuh ke imuniti kelompok. Pengawa bertucuk vaksin COVID-19 endang endak dipejal ngagai semua rakyat. Ngeregister diri ba aplikasi MySejahtera dikena ngambil tucuk vaksin. Sama-sama meh kita ngambil vaksin COVID-19. Besau meh kita ngetu ke pengekai penyakit tu. Jaga diri, jaga semua orang. Bertemu baru. Projek pemungkal Direktori Intervensi Sosial dekat di Tengkebang tahun tu orang ke kalak gian dadah ti mujur ngelepas ke diri ari gian baru dalam timpuh 2 tahun. Eksekutif Sekretari Kaunsil Pemansang Rama Dr. Zulfa Yadi Brendan Abdullah madah ke direktori tu dipelabak dikena penuh dalam tahun baru tu ila. Dr. Zulfar Yadi madah ke direktor tu dikena nyimpan data orang ti kalak gian dadah ke mujur mansut ke diri ari gian dadah baru ngambil ke sida ulih nerima servis jalai muntang lebuh ngepun ke penghidup baru. Direktor itu mega ulih nyidik ikas penyuman orang ti kalak gian dadahnya. Berbangunnya Menteri Pengintu Pendiau Pengelantaraman Bangsa Orang Induk Ruang Bilik Ngau Pemansang Anak Miat Datuk Seri Fatimah Abdullah madah dokumen sukung bakal direktor itu dekat nyadi ke jamin netap ke orang ti kalak gian dadahnya nadai agi gian dadah. Dokumen tu berguna berindik ari agi bisik tanggap barabat bangsa ti madah ke orang ti kalak gian dadah tu dekat pula gian dadah baru ila. Berjaku bang pengarang berita senentang riput nintiang bulan mutar ke isu dadah ngau substance bulan 3 di Kuching, Menteri tu madah ke sukungnya dekat merik pengandal hati ngagai raban bangsa bekaul ngau sidak ke udah suman tu kelimpah ulih dikena sidak ti kalak gian dadah tu ngigak pengawak. Berbangunnya Datuk Seri Fatimah madah ke bulan 3 tu tadi boleh 36.33 kilogram mayuh bangsa dadah ke berega kira 2.1 juta ringgit mujur dirampas Upis Pansik Penyalah Narkotik Polis Diraja Malaysia ngau Upis Kastam Diraja Malaysia. Hari 577 operasi penerit adat ti diberjalai kenya tu ulih nyekat lebih 370,000 kali ngena dadah ngau substance. Di Kuching, siku lelaki ke berumur 39 tahun dekat dihukum gantung sampai mati enti ditemu salah ketegal ngebuan dadah bangsa metamfetamin di berga RM10,000. Nitia ke pemangku Kepala Polis Pelilih Menua Kuching, Superintendent Mervin Lisa, suspek ditangkap ensana bak jalai Wan Alwi, rambau ti benuang mai motosikal. Udah ti diperesa, polis tertemu ke dua paket plastik keberat 102.10 gram bak kuciak tancuk suspek kelimpah polis ngerampas sebuah motosikal. Suspek ti dipelabak boleh stok dadah risiko pemekal di Kuchingnya berengkah nyual dadah kenyau hari tengan tahun siti tu tadi. Persai keming ayan ke suspek bisik ngena dadah kelimpah bisik dua penyalah lama. Lelaki tu direman nyentuk ke 28 hari bulan 4 dikena nyaup berjalai ke Pansiak. Kes di Pansik Baru Genteran 39B Akta Dadah Berbahaya tahun 1952. Lebuh tingendang perkara bukai Superintendent Mervin Lisa madah ke bisik 19 ikut orang di kompaun ketegal anak nitia ke SOP baru undang-undang nyeliah ngau nyaga penyakit berampit. Kesemua sidak tu ditangkap berdua bengkau operasi di Kuching Ensana. Ba operasi keterubah ba Kuching Waterfront, polis ngeluarkan kompaun ngagai 9 ikut rakyat ari menua tempu ke berumur 19 nyentuk ke 40 tahun, laban endak nyaga takah penyawah ari pangan diri kelimpah nadai ngena pemampu lidung ngan mulut. Pia megak 10 ikut nyengkau orang ti bempu palan pemerindang di kompaun ba operasi kedua ti dipejalai ba Jalai Eng Cheng Ho. Kesemua sidak tu berumur antara 19 nyentuk ke 52 tahun. Palan pemerindang tu ngelaban atur ketegal dibuka ngeluik jam ti dikemendar kelimpah orang ti datai ngagai palannya endak nitiah ke SOP. Superintendent Mervin nyemetak madah ke polis endak bersiping penemu bak sebarang sapa ti ditemu ngelaban SOP rambau atur mina bertagang ti berlebas jam kedia tu kelebih agi bak kandang dur ti dikuasa IPD Kuching. Polis megak dekat suah agi matau serta meresa palan ti balat ditapat ke Mensia Mayuh. Perujian ngagak dinding pengetan umbak bak muar rumah panjai Mary Geruna, Sungai Bidut Sibu ti berega RM335,000 udah tembuk. Nitiah ke Sekretari Politik Kepala Menteri Romeo Christopher Teguang, Projek tu berengkah bulan 11 taun siti tu kemari ngena agih belanja ari perintah menua sereta dipejalaika Opis Parit enggau Entali Ai Sibu. Romeo Christopher meri terima kasih ngagai perintah ketegal penyiru ti diayanka ngagai orang ke diau di rumah panjai nya. Iya mansutka jaku tu ngagai pengarang berita udah pengawa nyerahka projek ari Opis Parit enggau Entali Ai Sibu tu ngagai Tuai Rumah Mary Geruna. Berebau nya Tuai Rumah Geruna ngarika nembiak ti dipegai iya madahka pengaga ati diri laban projek tu mujur dipejalai sereta meri terima kasih ngagai perintah ti udah mutarka penanggul ti ditapi sida sebedau tu. Berita nya tadi ngujungka Berita Ai Iban ke pagi tu. Anang enda ingat register diri enggau ngambi tuchuk vaksin Covid 19 ba MySejahtera. Nyaga diri, nyaga semua orang. Nyadi enggau tu aku Bu Mawin madahka diri mupuk dulu.